regard jeté dans une mansarde. 1. L'église est vaste et haute, à ses clochers superbes, l'ogive en fleurs suspend ses trèfles et ses gerbes. Son portail resplendit de sa rose pourvue. Le soir fait fourmiller sous la voussure énorme. Ange vierge, le ciel, l'enfer sombre et difforme, tout un monde effrayant comme un rêve entrevu. Mais ce n'est pas l'église, et ses voûtes sublimes, ses porches, ses vitraux, ses lueurs, ses abîmes, sa façade et ses tours, qui fascinent mes yeux. Non, c'est tout près, dans l'ombre, là même à descendre, cette chambre d'où sort un chant sonore et tendre, posé au bord d'un toit comme un oiseau joyeux. Ouais, l'édifice est beau, mais cette chambre est douce. J'aime le chêne altier moins que le nid de mousse. J'aime le vent des prés plus que l'âpre ouragan. Mon cœur, quand il se perd vers les vagues béantes, préfère l'algue obscure aux falaises géantes et l'euse hirondelle au splendide océan. Frère réduit, à travers une claire feuillée, sa fenêtre petite est comme émerveillée, s'épanouit auprès du gothique portail. Sa verte jalousie à 3 clous accrochés, par un bout s'échappant, par l'autre rattaché, s'ouvre coquettement comme un grand éventail. Au dehors, un beau lys, qu'un prestige environne, empli de sa racine et de sa fleur couronne, tout près de la gouttière où dort un chat sournois. Un vase à forme étrange en porcelaine bleue, où brille, avec des pans ouvrant leur large queue, ce beau pays d'azur que rêvent les Chinois. Et dans l'intérieur, par moments, lui et passe une ombre, une figure, une fée, une grâce, jeune fille du peuple au chant plein de bonheur. Orpheline, dit-on, et seule en cet asile, mais qui parfois a l'air, dans son front est tranquille, de voir distinctement la face du Seigneur. On sent, rien qu'à la voix, sa dignité profonde, ce cœur sans limon, nul vent n'a troublé l'onde, ce tendre oiseau qui jase ignore l'oiseleur, l'aile du papillon a toute sa poussière, l'âme de l'humble vierge a toute sa lumière, la perle de l'aurore est encore dans la fleur. À l'obscure mansarde, il semble que l'œil voit aboutir doucement tout un monde de joie. La place, les passants, les enfants, le rebat, les femmes sous l'église, à pas l'en disparu, les fronts épanouis par la chanson des rues. Mille rayons d'en haut, mille reflets d'en bas. Fille heureuse, autour d'elle ainsi qu'autour d'un temple, tout est modeste et doux, tout donne un bon exemple. L'abeille fait son miel, la fleur est au ciel bleu. Le tour répand de l'ombre et, devant la fenêtre, sans faute, chaque soir, pour obéir au maître, l'astre allume humblement sa couronne de feu. Sur son beau col, empreint de virginité pure, point d'altière dentelle ou de riche guipure, mais un simple mouchoir noué pudiquement. Pas de perles à son front, mais aussi pas de rides, mais un œil chaste et vif, mais un regard limpide, où brille le regard que serre le diamant.
L'angle de la cellule abrite un lit paisible. Sur la table, ce livre Dieu se fait visible. La légende des saints, seul et vrai panthéon. Et dans un coin obscur, près de la cheminée, entre la Bonne Vierge et le buis de l'année, 4 épingles au mur fixe Napoléon. Cet aigle en cette cage, et pourquoi, non? Dans l'ombre de cette chambre étroite et calme, où rien n'est sombre, où dort la belle enfant, douce comme son lys, où tant de paix, de grâce et de joie est versée. Je n'avais pas d'entendre au fond de ma pensée le bruit des lourds canons roulant vers Austerlitz. Et près de l'empereur devant qui tout s'incline, au l'ultime orgueil de la pauvre orpheline, brille une croix d'honneur, signe humble et triomphant. Croix d'un soldat tombé comme tout héros tombe, qui, père endormi, fait du fond de sa tombe veiller un peu de gloire auprès de son enfant. Croix de Napoléon, joyau guerrier, pensée, couronne de laurier de rayons traversés. Quand il menait ses preux au combat acharné, il la laissait, afin de conquérir la terre, pendre sur tous les fronts durant toute la guerre. Puis, la grande œuvre faite, il leur disait « Venez ». Puis il donnait sa croix à ces hommes stoïques, et des larmes coulaient de leurs yeux héroïques. Mais il admirait leur demi-dieu vainqueur. On eût dit qu'allumant leur âme avec son âme, en touchant leur poitrine avec son doigt de flamme, il leur faisait jaillir cette étoile du cœur. Le matin, elle chante et puis elle travaille, sérieuse, les pieds sur sa chaise de paille, cousant, taillant, brodant quelques dessins choisis. Et tandis que, songeant à Dieu, simple et sans crainte, cette vierge accomplit sa tâche auguste et sainte, le silence rêveur à sa portée assis. Ainsi, Seigneur, vos mains couvrent cette demeure, dans cet asile obscur, qu'aucun souci n'effleure, rien qui ne soit sacré, rien qui ne soit charmant. Cette âme, en vous priant pour ceux dont la nef sombre, peut monter chaque soir vers vous sans faire d'ombre, dans la sérénité de votre firmament. Nul danger ne l'écueille, si, l'aspic est dans l'herbe, hélas, hélas, le ver est dans le fruit superbe. Pour troubler une vie, il suffit d'un regard. Le mal peut se montrer même aux clartés d'un cierge. La curiosité qu'a l'esprit de la Vierge fait une plaie au cœur de la femme plus tard. Plein de ces chants honteux, des goûts de la mémoire, un vieux livre est là-haut sur une vieille armoire, par quelques villes passant dans cette ombre oubliée. Roman du dernier siècle, œuvre d'ignominie, Voltaire alors régnait, ce singe de génie, chez l'homme en mission par le diable envoyé.
que qui garda de vin, de sang rougi, même en agonisant l'allure de l'orgie. Au XVIIIe siècle, impie et châtié, société sans Dieu, par qui Dieu fut frappé, qui, brisant sous la hache et le sceptre et l'épée, jeune offensa l'amour et vieille la pitié. Table d'un long festin qu'un échafaud termine, monde, aveugle pour Christ, que Satan illumine, honte à tes écrivains devant les nations. L'ombre de tes forfaits dans leur renommée, comme d'une chaudière il sort une fumée, leur sombre gloire sort des révolutions. Frêle barque assoupie à quelques pas d'un gouffre, prends garde, enfant, cœur tendre où rien encore ne souffre, aux pauvres filles d'Ève, au pauvre jeune esprit. Voltaire, le serpent, le doute, l'ironie. Voltaire est dans un coin de ta chambre bénie. Avec son œil de flamme, il t'espionne, il rit. Oh, tremble, ce sophiste a sondé bien des fanges. Oh, tremble, ce faux sage a perdu bien des anges. Ce démon, noir milan, fond sur les cœurs pieux et les brise, et souvent, sous ses griffes cruelles, plume à plume j'ai vu tomber ces blanches ailes qui font qu'une âme vole et s'enfuit dans les cieux. Il compte de ton sein les battements sans nombre, le moindre mouvement de ton esprit dans l'ombre, s'il penche un peu vers lui, fait resplendir son œil. Et, comme un loup rôdant, comme un tigre qui guette, par moments, de Satan, visible au seul poète, la tête monstrueuse apparaît à ton seuil. Hélas, si ta main chaste ouvrait ce livre infâme, tu sentirais soudain Dieu mourir dans ton âme. Ce soir tu pencherais ton front triste et boudeur pour voir passer au loin dans quelque verte allée les chars étincelants à leur roue étoilée. Et demain tu rirais de la sainte pudeur. Ton lit, troublé la nuit de visions étranges, ferait fuir le sommeil, le plus craintif des anges. Tu ne dormirais plus, tu ne chanterais plus, et ton esprit, tombé dans l'océan des rêves, irait déraciné comme l'herbe des grèves, du plaisir à l'opprobre et du flux au reflux. La croix de ton père est là qui te regarde. La croix du vieux soldat mort dans la vieille garde. Laisse-toi conseiller par elle, ange tenté. Laisse-toi conseiller, guider, sauver peut-être, par ce lys fraternel penché sur ta fenêtre, qui mêle son parfum à ta virginité. Par toute ombre qui passe en baissant la paupière,
par les vieux saints rangés sous le portail de pierre, par la blanche colombe rapide d'adieu, par l'orgue ardent dont l'hymne en longs sanglots se brise. Laisse-toi conseiller par la pensée église, laisse-toi conseiller par le ciel radieux, laisse-toi conseiller par l'aiguille ouvrière, présente à ton labeur, présente à ta prière, qui dit tout bas, travaille. Oh, crois-la, Dieu, vois-tu, fit naître du travail, quand l'insensé repousse, deux filles, la vertu, qui fait la gaieté douce, et la gaieté, qui rend charmante la vertu. Entends ces mille voix d'amour accentuées, qui passent dans le vent, qui tombent des nuées, qui montent vaguement des seuils silencieux, que la rosée apporte avec ses chastes gouttes, que le chant des oiseaux te répète, et qui toutes te disent à la fois, sois pur sous les cieux. Sois pur sous les cieux, comme l'onde et l'aurore, comme le joyeux nid, comme la tour sonore, comme la gerbe blonde, amour du moissonneur, comme l'astre incliné, comme la fleur penchante, comme tout ce qui rit, comme tout ce qui chante, comme tout ce qui dort dans la paix du Seigneur. Sois calme, le repos va du cœur au visage, la tranquillité fait la majesté du sage. Sois joyeuse, la foi vit sans l'austérité. Un des reflets du ciel, c'est le rire des femmes, la joie et la chaleur que jette dans les âmes, cette clarté d'en haut qu'on nomme vérité. La joie est pour l'esprit une riche ceinture, la joie adoucit tout dans l'immense nature. Dieu sur les vieilles tours pose le nid charmant, la broussaille en fleurs qui luit dans l'herbe épaisse, car la ruine, même autour de sa tristesse, a besoin de jeunesse et de rayonnement. Sois bonne, la bonté contient les autres choses. Le Seigneur indulgent sur qui tu te reposes compose de bonté le penseur fraternel. La bonté, c'est le fond des natures augustes. D'une seule vertu, Dieu fait le cœur des justes, comme d'un seul saphir la coupole du ciel. Ainsi, tu resteras comme un lys, comme un cygne, blanche entre les fronts purs marqués d'un divin signe. Tu seras de ceux qui, sans peur, sans ennui, des saintes actions amassant la richesse, rangent leur barque au port, leur vie à la sagesse, et, priant tous les soirs, dorment toutes les nuits. Le poète à lui-même. Tandis que sur les bois, les prés, les charmilles, s'épanche la lumière et la splendeur des cieux, toi, poète serein, répands sur les familles, répands sur les enfants et sur les jeunes filles, répands sur les vieillards ton chant religieux. Montre du doigt la rive à tous ceux qu'une voile traîne sur le flot noir par les vents agités. Aux vierges, l'innocence, heureuse et noble étoile. À la foule, l'autel que l'impiété voile. Aux jeunes, l'avenir. Aux vieux, l'éternité. Fais filtrer ta raison dans l'homme et dans la femme. Montre à chacun le vrai du côté saisissant, que tout penseur en toi trouve ce qu'il réclame. Plonge Dieu dans les cœurs et jette dans chaque âme un mot révélateur, propre à ce qu'elle sent. Ainsi, sans bruit dans l'ombre, ô songeur solitaire, ton esprit, d'où jaillit ton vers que Dieu bénit,
Du peuple sous tes pieds perce le crâne austère, comme un coin lent et sûr dans les flancs de la terre. La racine du chêne entr'ouvre le granit.